Ahile, kakipah in tuni kei jong nangni toh kihoulim khom thei kit dingin ka um in. Chomcha Pathen thu a kihoulim leleu titi kanop jeh a chu kahin kou lhon nei lhon in na. Hichun tuni hin aphat dungjuiyin sei ding jong aum jin. Rom bung 15 chang 4 lang khu isim a hile, nidang laiya thu kisun ho chu eiho kihilna dinga kisun ahi ti khat asei na. Nidang laiya thu kisun ho chu koi ham iti ahile, ipi thu kisun ham tile, Job te thusim ho kisun e. Israel te thusim a kisun e. Na, Noah te ho thusim, Lot te ho thusim. Bible hi nidang laiya mite ho thusim kisun chu ahi na. Hiche ikihilna diu ahi atiuvin. Chea chu itahsan uva ichoi u ahitan. Chuti ahile, Jericho kulpi chu Pathen in Israel chate chu iti ana josah ham ti hi chomcha seikhom u hite. Amaho thahatna a jou ham, ahilouleh Pathen thupeh ajui uva ajou ham, iti din mong mong najildoh lhon le nahet dan lhon ipi um ham ti chu gaseikhom som som le hanta. Kahin kou khom nei lhon. Hichea chu sei ding ipi lesson tunia eiho ikihilna thei ding uva ipi um ham na. Jericho kulpi thusim a kona ti hi chomcha gaseikhom ding kahin tem in ahi. Kahepoi kei, chutia Pathen thu jong hi gil behseh in chu kahepoi. Ahile Israel chate ho vang chun chu, Joshua lamkaina chu thal adop lam jong chu akimu pon. Thalpi kap them ti ho jong chu kihe deh pon. Israel chate ho chu Pathen a kingai top jeng ahi. Aumdan chu Jericho kulpi chu buluna dinga chu amaho thahatna, amaho chihthipna chu amanchah lou u ahin na. Chuchu athupi pen. Ipi amanchah u ham tile Pakai thupeh chu ajui top u ahi na. Pakai in vel sagi navel diu ti ho aumin na. Chuteng le sumkon namut diu, thempu ho masa ding, chuti ding khat ti. Pakai thu bang chat chat na chu ahung um uva ahile, agalmi u chu ajo thei u ahi ti akimu na ahi na. Hiche hi tunia eiho jong ikim ivel uva boina hahsatna itoh teng ule, igalmanchah u chu Bible hi ahi, hiche Jericho kulpi a kona chu eiho nam jong hi itobang kibol le galjona hinte ti hi, nasei thei um kha dem ti chun Pu Satgin jong nin seipeh thei da. Ajo Evangelist pu nasei bang chun thal le i amangcha uve ti chu akimu pon. Jericho kulpi chu nikhat ni chun khatvei vel un na. Tichun ani sagi ni chun sagi vei vel un. Lamka ho chun sumkon amun un na. Hitia chu sagi vei an vel uva. Gal le tol a bol uva. Hiche maimai chu Bible a vang chu kimu ahin na. Kipa ume. Chulai chu ga la don nom chu na. Tunia hin Pakai thupeh bang bang a, Pakai tahsan a thilbol te chun galjona achang uve ti hi. Rom bung 15 chang 4, nidang lai kisun ho, hiche ho kihilna dinga kisun ahi tile, hiche jong chu tunia jong apply thei nalai je. Pathen hi hing jing ahi nalai je ti chu kaga ladoh nom khat jong ahi na. Hiche chu dihna sah lhon am nangni chu apply thei ding dan a ginchat. Dih mong mong chu hi Deuteronomy jong khu ve da le bung 28 chang 1 a kona khu chang 14 chan ho khu ve da le. Pathen thupeh ajui uva, Pathen agin uva, ahile phattheiboh ding ahi dan. Lou ma jong phattheiboh ding, chuki phat le paipeh a jong phattheiboh ding, cha le nao a jong, gancha a jong, muchi chivo a jong, chuki phat le agam uva, ahun le aphat a dai ho, gu ho jong hung ju ding. Ti ho. Pathen thu angai uva ahi popo le, Pathen chu imalam jouse a hung kisung ding ahi dan. Ama jong akitem in na. Ama jong akitem in. Iham tia, melmate ahung jong le, nadel u le, lampi sagi a jam ding ahi ve, ti ho na. Melmate ho jong amaho bulu jou ding mong mong umlou ding khop a, Pathen chun, if ti condition khat asem peh ne. Hiche Pathen thu banga chu um popo le, ajou ding umlou khop a um ahi. Ahinla, Israel chate chu iti dinmun hitauvem iti kit phat le, Israel chate ho chu chang 14 a pat a chang 61 chan ho sim a le, Pathen thupeh ahin jui lou uva. Kingailutna, kilungsetna umlou a, khat le khat kinetto a um phat le, gaosap chang ding ahi dan. Chuteng ule, muchi chivo ho jong apetse ding, khaope ho, lung ho, apaipe ho jong chu gaosap chang ding, agancha ho jong gaosap chang, achate ho jong phattheina chang lou a, melmate hon ahin del phat le amaho lang jat sagi, lam sagi a jam ding. Chukit phat le go jong aphat a hung lou ding, achung lama chu van kiting den ding, lei ho jong chu kap a thik i tina. Chutabang a chu tah nge ngung jeng ding tabang a um in. Kei hi Pathen ging, Pathen a kingai u ahile phatthei boh ding ahi dan. Hiche chu nei musah in. Hiche hi ka ngaito le, tuni hin eiho nampi sung ho jong hi i ngaito teng le na. Pathen ginna um talou, Pathen kichatna um talou, kingailutna um talou. Khat in thupha la pha sei jong le. Kinelna, kinelna ngen, kengkalna. Kengkalna ngen na. Hiti tabang dinmun a i um hi ka ngaito le, jat dang hon noisena le na. Mailam hinkho ding kinepna beihel tabang a hi akium khan. Hiche ho hi iti kiledoh kit thei diam? Eiho, ima kihi jong le. Na chu. I ga vet phat le lungthim vo jang na um jin na. Pathen langa kile kit na din. Lam khat a chun, an ngol taona, nampi taona, Hallelujah Prayer Band, chukit phat le. Ama mimal tah a pohnatna nei a. Houbung a tao jong tamtah um in na. Sunday jingkah sia bu ngol a, nampi a tao loi jong um in. Chulai hin Reverend Khupchinthang adam lai in asei e ti chu kahen, asei kahen. Pu Jangkholam. En molpang langa nang jangolna dinga kitao tao a nangin langai na sep lou a hithei diam ati tabang kha. Dia chu. Lam khat a. Nu le pa ho, pi le pu te ho ataona ho, donse lou a. Muchi chivo phalou bol lou a. Government a, ham meithai chaga phatchomna ding ahin bol jong le, koima umlou a bol thei thei jong thusim kisei khun a jakha ding. Achal len ho chun, anou ho chu, alop sunga, an khol jong ho, amehdoh in, anehpi ji, ati ve ne. Chuti bang ho jong chu thil um thei ham. Kipa ume, chulai chun. Nidang laiya kisun ho, chi ho kihil dinga kisun ahi ti. Israel chate ho chun Pathen thu ahin jop uva, Pathen thu dei banga um teng tauva ahile, Pathen in phatthei aboh jin, alolhing jiuvin. Tia chu Pathen thu banga achon lou teng ule, athethang jin, agaosap ji e ti chu ijil doh diu ahi na. Tia tunia jong eiho nampi jong hi, mimal tina, minu mipa ho, nungah gollhang, khangdong chapang ibon uva, Pathen a ikile kit uva ahile, gam nei mong mong pa chu koi ham, Pathen ahi na. Gam nei pa Pathen chun igam u chu avenbit kit ding ahi na. Ti chu, hiche nidang lai kisun chun eiho kihilna ding ahi ti le, hiche chu eihon jong apply thei ahi nalai e ti chu na. Isei nom u chu ahi. Ahile, Pathen hin Israel te chu thu angai tapouvin. Pathen mitmun Israel te chun thilse jeng abol tauve akiti na. Thutan Vaihom bung 6 chang 1 chu vet ahile. Pathen mitmun thilse jeng abol tauvin, chuche chun Pathen Midian mite khut a apedoh kit tan na. Genthei tah in Midian mite akichauvin. Lou alho jongle, alou lho gao ane tapouvin. Thing akitu jongle, thei kitu jongle, theiga thing jong ane tapouvin. Midian mite, galmite ho chu anehpi tauve, ti chu. Chua chun Gideon chu Midian mite kichat jeh chun thingphung noi khat a chun chang ana chil e ti, grape ana chil e ti tau ti na. Ana chil a kon chun Pathen in akouvin na. Chua chun ahung kile doh kit in. Gideon in mi 300 ahin hol doh kit in. Abul tin chu 30000 ahin. Abanin mi 3000 apuiyin, abanin 300 na, aumin ahi. Chua chu chulai a kaga doh nom hi, Pathen mitmun Israel chaten thilse jeng, thilse jeng abol tauve, ati a chun Midian mite chu ahung lendoh tauvin na, suhset um tan. Chuti ahile chong hi eiho a dinga apply thei hilou ham. Na. Eiho nam mi hin Pathen mitmu a thilpha ibol u um am? Thilse ibol u ipi um am ti hi nangni namu hon dan. Pathen lunglhai louna ipi ibol doh uva, ahilouleh itobanga chu i um tauvam, ipi jeh ham ti hi chomcha cha nahin sei thei hon ding ham ti hin gel in. Kei mudan in kingailutna lhasam tan. Kitha kimat, chonsetna neilou, athi dinga lomlou khat jong. Kithatna, thisan sonan kidim tan. Mi ucha khat insung khat jong chu kingailu lou beh a um ahile. Midang a dia jong noise um chu. Chia hi Pu Jangmang sei din, asei jin. Pho ding khat ivo uvin, vo ding khat ithat un, ati tabang khat hi. Nampi sung hin um phat tan. Akhoh mama jeng in che ka ngaito teng le. Ajon asei banga, Israel chate ho jong Pathen haimil a um phat le. Achang ho, lou a, lou sohga ho, chivo ima jouse. Melmate changgam tan. Che ka ngaito ahile. Tulai hin, thinglhang a ipu ipa teuvin, tudal apat uva, phai le ana git uva, lou ana lho, thing ana pohna, song ho ana kitun a, niam le chang tamtah tah ana bolna ho, phai le ana sem ho, ulsa lung a ana bol ho chu, mi changgam tan. Kipa me, chilai chu thil ka dot na. Huai, huai, aban sei jom nalai. Nge, nge. Thinglhang a, phai le tamtah ipu ipa ten ulsa lung a ana sem u, in dal a gam tau. Phaicham in jon kit un. Phaicham a building in sa kit un. Chi hoi ko hung, koi a di hung kit diam ti jong hi. Na, sum le pai tamtah. Chilai kah chun lengpa chu koi a inei u ham tile, Pakai chu lengpa in inei tapou ve. Ti nai chu. Na, Pakai mun mun thilse bol tauvin. Pakai chu, Pakai chomkhat na khongai ta diu. Keiho hung kichem phot nge ti tabang khat hi um in na. Hia chu Pathen natong nom lou nam mite. Pathen helou mite chu mangthah ding ahi ve ti jong hi. Eiho chunga hung i apply thei khat um in na. Chia chun tuni nikho a hin, chutabanga Pathen helou te chu koi koi na helou ham tile. Nidang laiya thu kisun chu eiho kihil na kisun hi ti dan hile. Nineveh khopi jong chu abona mangthah dia kisei hi. Nge di set. Na. Abona mangthah dia kisei laiyin. Lengpa chun kineosah tah in khaodip pon akisil in. Pathen achonset aphong in. Mipi jong order asoh in na. Kilungto chan in ataovin le. Nineveh kihuhdoh kit in ahi na. Chong chu eiho a jong kihuhdoh theina hilou ding ham. Ti jong hi chance na. Um thei ahi. Chuteng le, chuchu nidang laiya kisun chu eiho kihilna ding ahi ti a chu. Teng tah le Leng Solomon chu Pathen in atun ahin. Ahivangin aleng hina ipi ipi ham ahung um in akhang akhang hung um phat chun. Anung langa ama tohkhel jeh chun Jeroboam le Rehoboam in lenggam ni ahin tungdoh tan. Na. Tua kibung khatna ahilou le lengte hon thil abol dih lou jeh uva jong hi nampi jong keh thei ahi ti akimu na ahi na. Chia chu chu dinmun a jong hi leng le lal ho dinmun ding, ahilou le Pathen thusei ho dinmun ding, itobang dinmun hi idin u hitam ti hi nangnin nei kit hon jong la chung kanom. Che hi igel lai le, pohnat lainat, voujang nat um mama jeng ahi. Tua hi nasei banga chu Nineveh kho ho jong chu Pakai angsunga kineosah a saidip pon asil uva. Chonset thupha choi uva na. Ahile, kiledoh kit thei um. Tua hi eiho nampi jong hi kilungkhatna, kineosahna, kingaitomna ilelhah uva. Pakai angsunga kineosah a, akoi houbung hita ta. Tia hi eimau phungtum, insungtum, loitum sema, hitia hi ibol uva, ahi chun chu. Tua sang hi khoh cheh cheh ding. Pakai anga kineosah kiti chu itobang chu hitante. Ti chung chu gaseidoh le hon kanom e. Kineosah kiti hi, Pakai tia, ta mo um chu ham ahilou le ipi pen tah chu kineosah hidem ti hi gasim te. Isai 58 lang ho khu ivet lai. Chia chu Pakai san thei dol a nampi kile kitna ding chun kingailut ding, thutah nei ding, muchi chi vo ho jong, aphadom kichin ding mai chu. Eiho in muchi chi vo chin u, apha poi ti uva le. Ei them kichan got na, mi thilbol ipi ham, ga kisei kit na. Khat ho juju ham ipi ham na. Che chu hilouvin. Tunin, o, houbung min jong sei ngam talou. Hou lamkai hon sei jong ngam talou. Nampi lamkai ho chun la, sum le pai akiham uva ahile. Che ho chu khohsa talou um. Che chu Pathen in jat dang nam dang ho ahin manchah a. Hitia hi kium gam ata. Che chu hitalou a, eiman Pathen koma kineosah, kitah a. Phatea pan ilah kit u ngai tai ti kasei doh nom. Kasei them pon na. Ahipoi le nang em jong na ngaidan sei. Amen. Sei. Kingailut chu thupi pen chu ahin na. Ahinla kingailut hung konna ding chu ipi ham holdoh ngai chu. Ngailut kiti hen lang tun ken same kahon a nang kahung thah a chu kangailut hilou in na. Ngailut kiti hi chi khat chi ni um di dan ahi. Pathen a kona ngailutna kiti chun Jesu Christa ngailutna chu, ngailutna dihkei chu. Thi chan geiya ngailutna pa na. Kei michonse pen a dinga ahung thi theina ngailutna pa chu. Hiche ngailutna chu Kuki hi jeh uva inei diu hilouvin. Naga hi jeh uva inei diu hilouvin. Christa ngailutna jal a chu nei di dan ahin na. Tua hi ngailut, ngailut, mi jousen ngailut thu kisei chu. Ahile, hiche Pathen ngailutna chu ipi ham tile, Pathen ngailutna chu nidang phat ding jong isei jing uvin na. Ngailutna kiti chu athupeh nit pa chu ngailutna chu. Athu a hiche athu a um theina pa na, athupeh nit pa chu ngailutna hi a chu. Tun jingkah chengin, Sunday jingkah chengin na. Houin kot kha man lou helin tao tin na. Kijot kijot jong leu hen. Pathen ngailutna, Pathen thupeh pa chu ichot kha lou uva ahile. Hiche laitah chu Israel chate toh eiho vetkah ding, nidang laiya thu kisun ho, eiho kihilna ding akiti chu na. Israel te chun Pathen thu bangtah a chon teng ule chun, Pathen in koiso atang jong leu khat ahin mangchan aga puidoh sah chu na. Ahin man lou teng ule chun, mun khat a so atang kit u chu. Egypt a jong chu kum 400 val jen so atang u chu. Ahile, cholngah ni aman louna jong kum 400 val ta chu. Na. Hiche a ahung kisih uva Pathen in Israel chate apuidoh ding chun Mose ahin mangcha kit in na. Ahile, aga puidoh sah. Hitabanga chu, tunia hi Kuki chate hin, adih in jat dang jong kah dau te. Kuki chate hin, Manmase sun kahi ve, Israel sun kahi ve tiu chu. Ahile, Israel te jong chu, Pathen namlhen, Pathen namlhen tiu chu. Anamlhen te chu, gotda le kilom chu na. Anamlhen ahi nalai tauva chu. Pathen thupeh pa chu ahin man lou teng ule. Agot kit tho. Agot thotho chu. Chubanga chu tunia, Manmase nahi jeh a chu, gotna umlou ding nahi lou. Pakai Jesu itahsan jeh a jong chu gotna umlou ding kihi lou. Umlou ding kihi lou. Athu jui ngai. Athu pa chu kicheh sena chu in tu kha uva. Iman kha teng ule. Hiteng le chun Pathen in koiso atang hi uvam. Hoilai dinmun a chu danger dinmun a um ham na. Hiche a kona bou chu in huhdoh uva, in puidoh uva. Hiteng le chun Pathen ngailutna chu kingailu ding bou. Kei mudol tah ti chu. Adih e, adih e. Isei them behseh lou thu ahin na. Henge, ka mudol tah na. Isei nom pen tah u chu. Pathen thu chu hinpi ding ahi. Henge, hinpi ding. Ti nei chu. Pathen thu ihinpi lou lai chan seuva chu ipi sei jong leu hen. Abep bep hi ding ahi. Tina hi chu. Chule Pathen thu chu amasapen in en kihinpi hen lang la. En hinpi teng le midang kipe son lang phat a. Tua hi eiho hin. Ami a dinga hi, ideisah uva in. Kihinpi nom lou tabang khat jong hi um thei ana. Hiche jong chu thil khoh mama jeng khat ahi. Chule, kin dong kit ding kati. Leng David chu, achonsetna chu iheuvin. Chua chun Nathan themgao pan aga hil ngam in ahi na. Nang hi nahi mi chonset chu. Aga ti ngam in ahi. Chua chu tulai a hi chutabang Nathan themgao tabang chu kium talou ahi. Leng ho, bolthei ho, nang nabol dan adih poi, haosapu nadih poi, MLA pu nadih poi, ti tau te o, chu mimal ahi pon jong la title kan sei poi. Nang contractor pa nadih poi tia sei ngam kium talou vin. Amaho sum le pai lang joh ve hi akitam thim in tin kahen chi hi ne nangni mudan a iti am ti chu hin sei un o. Sei dan chom chom khat nom in kati dan chu na. David chu chonse jongle Pathen a kona jammang nom lou mi khat ahin. Achonsetna chu ahet ahile kile kit nom mi hi ding ahin. Ahinla Nathan chu ana vo jeng le, ana bantan jeng ding mi hile, Nathan jong chu kisei ngam lou mai thei. Asei dan chu na, mi sei dan a chu. Tulai hin politician leader ahilou le bolkhel ho chu kakisei ngam lou chu. Amau jong akile kit diu, Pathen a hung kineosah diu. O, kana bolkhel hi u. Pathen in kei kile kitna dinga nang mangcha Pathen in anasei ahi ti lang hi nala lou diu. Ipi nadu ham? Ipi ham nadei? Hedoh uvo. Ahile, chulai tah chu ti ka dong kit ding. Eiti jeng thei ding um ni chu. La jong isa uvin, ti jong ngaito uvin. Christa sepai hangsan ti kha na. Christa dia sepai hangsan kiti hi. Itobang ho chu sepai hangsan, Christa dia sepai hangsan kiti ahi dem ti hi. Ka ga doh nom kit ni chulai kah chu. Chulai tah chu Bible a jong imu uvin. Baptist John jong chu mi hangsan ahi. Herod aga phoh ngam in ahi. Asopinu, asopipa jinu chu anei chu aphal lou phat u chu. Herodias jong chu ave nom tapon. Lamkhat a Herod chu alungthim a chu Pathen thu um ji jong chu mai thei. Tha jeng ni jong kichan. Ahivangin an that thotho in na. Chua kasei dom chu Pakai a dinga mi hangsan chu kathi le thi nge. Hiche ka phoh ding Pakai mina. Tia na, hangsan tah kasei ngam ding chu. Tua nasei banga chu kium talou chu. Kium talou. Houna tang ho chu. Chua chu nam sung hi lungset um tah vang hi. Pakai a dinga sepai hangsan kiti hi thutah dinpi ngam, thutah sei ngam, ti ho chu ahangsan ti ahi na. Hoilai mun hijongle thutah hinpi ho, hinpi ngam jou, kijoh lou ding na. Ti ho chu asepai hangsan tina khat in aum in kipa. Tua hi um dan chu Saikul area, Churachandpur area, ahilou le Sugnu area, eimi chenna jouse a Pathen thu phatea sei ding, khamna thei bol lou ding. Muchi chiva phalou a ibol lou ding tia gasei ngam ding koi ta le. Suma kijoh ta chu. Gasei mala, mi maicham sema. Lang in sum tam in tia, chi loi jong kidim mai thei le. Na. Chu sei chu, um dan khat chu, ngailutna jal a isei u hin chu na. Hitabang chu dinmun mi chu jouse chu ikile soh kei uva. Pakai thu ihinpi uva. Ahi teng tah le Pathen in gam chu asemphat kit ding ahi. Chuti louva chu ahile gamsung chu gaosap changa na. Asei jouse them ding, ahivang a solution umlou ding. Tua hi. Mite kichepna tabang hung thei ding khat aume ti hi. Ipu ipa ten thinglhang a tudal apat uva, phailen tu uva, melmate achan tabang a chu. Tunia muchi chiva sum le pai a shortcut a hao ding inop uva, in mun lou mun loupi tah a kichoh uva. Building in tun u hi, midang a hi kit ding tina hi. Phachom lou ding chu. Pathen apan lou le. Pathen a chu kile kit lou uva na. Ikineosah lou uva. Ama thu banga chu din lou leu. Eiho vang ichan dih dih lou ding. Tina hi chu. Kipa mi sa chun na. Khonga Pakai pan lou le, khonga hon pan be a, khonga u hi. Insa Pakai pan lou le, insa hon pan be a sa u hi. Ati khat. Ahile, insa Pakai pan chu, Pakai chu atahsa tah hung sah ding ahi, ipi aseina mong ahi dem ti chu, ipi seina ham, insa Pakai pan lou le kiti hi. Chu, ken kamu dan a sei nge na. Nangni jong jo le in sei tho lhon in ati na. Ken jong kamu dan ten vang, hiche Pakai panna lou a in kisa. Na. Ahilou le, khopi nga a Pakai apan lou le kiti uva. Khopi chu ipi ham iti le. Kho khat chu um teng le, khopi nga chu haosa khat um jeng ahin na. Hiche haosa chun Pathen abel lou a. Pathen anei lou le chun, akho chu itobang in pahcha su hen lang hijongle. Ahilou le, itobang in mite seiphat chang jongle na. Pathen pan lou nei jeh chun. Achaina chu manthah nei thotho din kamun na. Hiche khopi chu. Melma ten ala lou. Melma ten la hih jongle. Kidouna ham, kiseisetna ham. Na. Kiphula tona ham, chen nop louna ham, kikholai len to nop louna ham khat na um ding, tina khat ahi na. Hiti chun kamun chule. Insa a Pakai apan lou le, insa ho chun panna bei a sa e ti. Tulai hin ivet na ahile. In hi, in nom atam mama na. In hoi atam mama, in asung nom hi umlou e. Asung katina chu, asunga cheng ho hi. Anom umlou e na. Hitobang chu ahitan. A in chu iga ve na ahile, lut ngam ngam na jong umlou ahitai. Tulai a na. Ahoi thei dan dan chu. Ahinla asung hi, itobang ham tia iga khol gil jep ma ahile. Asung hi anom khat jong akimu kit pon na. Hiche ho chu, Pakai panna ahidem, Pakai pan louna ahidem. Na, iga gel a ahile. A insah u, in hoi tahtah, minthang tahtah kisa ho chu. In ven ahile, sum hung kilahdohna chu hoilai ham in khol le. Na. Alam lou a na. Alam lou beh a sum kimuna. Mi khat hilunna. Na. Ahilou ahile, Pathen lunglhai louna. Kani lei ham. Ahilou le, juju ho in ham. Na. Hiche ho chu ahijeh chu. Pakai panlouna in. Hidin kamu. Kipa me chu seithei khat ahin na. Geldan na sei chu, dih lheh le kilom in kakipah in. Manin sei kit. Sei di jong chu kaga he dih pon tua sei chu dih kasa. Sum le pai alam lou a, mi khat hilunna ham. Mi khat chan dinga lom, kilahpeh a. Chia en na kibol a. Hiche ho chu Pakai panlouna khat ahi mai in na. Sum lahna ho chu atheng lou tina ahi mai in. Atheng lou a chu iti jongle Pakai lunglhaina chu hilou ding ahin. Hiche chu nangin jong nasei nom ding katahsan hin sei teng nang jong. Kipa me, hiche chu kei jong kana gel dan le kangaito dan khat ahi in na. Imadang sei ding jong umpon, hiche chu alhangpi khat chu ahi in na. Chutabang tah a chu, gasei kai kit leu hen. Lekha sim ho jong, Pakai hetlou vai le, achihna thepna chu, Pakai douna a kimang kit tho ahi na. Inam sung uva. Lekha sim ho jong hi tahtah, lou lou ho jong Pakai panna lou phachom lou, na. Lekha sim jong phachom lou, service nei jong Pakai panna lou chu phachom lou, min iva um u lou ding. Mi noise kihi ding. Na, police ahin, sepai army ahin, ipi department a tong utin. Government hi natohna ho jong. Mi mu thei le, mi ja thei a um lou. Pathen vah chu umdoh lou va hile, panna bei ahi jing jing e ti chu na. Chua hin, nampi uvin kihesoh kei nama jongle, eihon jong chomkhat gasei kit u ahi na. Ahile hiche hin nampi kiledoh kit theina dinga, a solution, aphapen chu ipi ahi dem ti hi nangin, kichaina dingin sei teng. Keima mudan tah hin seileng, nampi kiledoh thei kitna ding u chu government thupeh hi, Village Authority Act hi phaten che hen lang, na. Mipi jousen chanvo kinei hen lang, mipi in kilungtoh tah in kium thei le, hiche chu, i umdan hoina hinte kati. Gam le goi nei ho hi kihuhbit khom hen lang na. Gam le goi nei ho hi, mi khat in atuma akihuhbit got hilou in na. Acheng jousen. Cheng jousen chanvo nei hen lang na. Chua chun power nei chombi umlouvin, kium hen lang hile, hiche chu i kilungtoh nau khat na, solution khat hung umdoh ding kahen ahi. Ajeh chu chuti louva hile, soh a kivul toh kilou ahi tua hi. Ajeh chu i nop jongle, thoche nadei le thoche kilah in lang, vagih nadei le thoche kilah in ti tabang hi ahi na. Chea chu, i nam kolpoh dan u kitoh thei mong mong lou ding. Na, kamlanga thupha phan kihou jongle, koi ham chea chu kihou ding ti hi, agel tamtah um tan na. Chea chu lunggel thei ho in, ama ding jeng seh kigel louva, na. Pathen ging toh, mipi ding gel khom a, na. Government in agon ho hi, phatah in kichepi jeng hen lang hile, i chenkhompi u i nao toh jong kitoh intin, hithei dem ti hi kalunggel khat ahi. Chule Pathen in hoitah in kihou na. Ti chu nangni jong hin sei lhon na lunggel lhon ipi um am? Nasei nom um am? Kasei nom um. Ahin adeh senin, eiho hi chief right neite, haosa kipote ahiuvin na. Haosa ho hin, haosa ho iga tile, chaga ahi jeh a chu kisei jong hilouvin na. Kamu dol te. Haosa ho hi, tamtah hi, Pathen helou um jongle, ijat ham hi Pathen hetah a um kit in na. Ahile, Pathen hetah ho jong hin, i vet na hile, ipi ham, akho chaga te ding hi gel behseh lou na. Khat hin akilang. Pathen he ho jong ti sui. Pathen hepouve chule kiti ngam lou hin, ei sanga he jong ahe, na piong kipe jou jou na. Pathen thu jong alhangsap jou uva akilang in. Ahinla, chaga angailut nau ti dam. Pathen angailut nau pa vang hi. Neo khat hi amu dan hi, kiche jep lou ahi dem na. Amaho angsung aga khutna ho le, ahilou le. Akho a meithai chaga amun thei lou dan le, inchen akikhol thei lou dan chu i vet na ahile na. Neo khat hi, amahon angailut nau lhasam jep ahi dem. Ahilou le, akho chaga angailut alhasam ahile, amu dol tah chun, Pathen angailutna chu na. lhasam jep ahi dem. Chulai tah chun khatvei mi khat toh kakihouna kaga sei nom in na. Haosa khat toh kakihouvin, kakihou gal lang u chu, eiho, ibe te ho, Milong ho gam ahin na. Kum seh la kilhouvin chu chu. La khun jonglha ho kitu hen nang thei keh kitu hen nang hile. Phante kati le kakoma tehse khat chun. Kei jong kum 30 lang kalho ahitan, ahivang chu chu kitu thei hih beh jenge ati chu. Milong gam ahi jeh in na. Chua chun haosapa chun ipi ahin sei em tile, kitu thei hih ve ta, mi a thotho le mi gam hi chu me, ahin tin na. Chua chun kei jong chulai tah chun kasei. E hepa, tua nasei lai tah chu ahi. Nang haosa nahin, nangin gam patta nanei jin. Nakhosunga miho chu gam iti hop jongle chun patta neilou ahi jeh a chu mi kihol theilou ahi. Chea chu nagam mite chu gam nahoppi ding ahi. Separate nabol ding, khuti lou vaile gal hung phat najam mang kei kit ding tai kati. Ama hung lungthim vang lai na. Dih vang dihlou ahi che. A system hi dihlou ahi. Ati. A haosa phat na pha thei hi na. Ama vang a system dihlou chu. Chuchu khat aum in chu hi, kisei them lou jeh hin. Suhsei tousei, mi khangtou jousen, haosa hi asuhmang ahitan ahi. Chuchu, eiho, sei ding hi, hi jongle na. Isei doh u hin na. Ahile tuni hin, nampi khankho pohnatna jal a, ipi ipi ham hitia iga kisei khom ahin, aselam agel louva, nampi kiledoh kitna ding chu, Pathen gina, kitah a, kingailut a, chutile ichennau a hi kihol tah a pan ilah kit uleh, Pathen in phat pha eipeh uva, Pathen inai pou uleh, Pathen in eitun diu iti hi. Insa Pathen apan lou leh, khopi nga Pathen apan lou leh, ti tobang a chu, imalam jouse Pathen jao sah dingin, nabonun Pathen in phatthei naboh tahen o, kakipah e.